so say me di nkomo na odifo atena se de na menkai we say e Givers Herbal Center wo mo akache e na meko odifo mache ababa ba chome je so e na so ye da foforo awrade aye Givers mo akache boko de nyame adom sam gidi sam so mo ho ye ho ye Dr. Solomon Kwabi ne ho ye nyame adom de nyankopon se pa de nyankopon se na de na nka me de urozo no na ebrew aha na won se fiti adwoada no ewiemu sakrae no asesa na wa ba enti eno na eja doctor ma ye wo mu okay doctor ma ye tena ase e na so da bi ekoba ne sana ese nipeduane eden etumi gina brane sa na womu immune system ni ye weak no weather we no eno na ebe keka omo ahwe ho ampa wo eno na ebe ma omo na ase yare na eden ache no e de ato ho te wosi boost your immune system no na onum say immune booster ba kon so papa na ye yankase ye mamu hahama dubi na ne dinsia hodo a Givers Dr. Solomon Kwabi Adaroma eja ye de afa ba afunim de kwan so na de aye ndro na de etumi e de aba ente no ye be boost your immune system ye wia onum say yare ba kon ho ye ta kan say eye chronic chronic ya de kwankro eya be so ye wo so a obenu maduro sa eno ena ye kan say constipation so onum say ayem tim ye kwankro de o na odifo nyabotre I am team. Na sana me ka se de wo ye because obi timi ka se oye ye fie die. Ye nya bento a ye nya ye nan. Otu kwan ko ba bi na watwe no ni be bia top toilet wo kora woni ha we se ne ho. Enye normal. Se wo fie ho. Da nyi fie ho. Yare. Uye matimu ni yare. Uye matimu nyina. Go se nya bo ade. Se ye wo breakfast. Yes. Ni ye wo lunch. Yes. Ni ye wo dinner na sapa no. Sapa no he. Sapa pe na nipa bi anso no. Sebi empanifo enuma se umfichiri komu so de ana se wo kwọchia nananom so no enti wodidi so wodidi once a day kura na de wodidi awia tu a wo se adwumere wuyi agyanan ba eni se ka oni padua ma ade chi so e ma ni di nansa na wotwe da bi enti ya ne matifie a kakra bia no flash toilet ne etia no pensu sa ya do na wagya wona ye wo se e kwasa okay na dro wo edro na na media ba ha me na ye Givers co capsules ni pi enti o de ma yenka Herbal mixture no Herbal mixture na ye Givers no na ene ahemachi we na doctor ma ye share that sorry ahemachi no na afi prekupe ebo ta esi yes na mum sa ebo we na esi etesi fiti adwoada na ahemachi na aba no enframa na wo mu no enye asem futuro na mu yade wo mu aha na nka nya asem anka February de ana mo so amanfo say ope ba January kwa de ope but ye hu January ni sa na ye mo esate apoku ase amasa ma ho no kwa de ye wu kwan na omo ye no enti no se ye kan immune system na wo mo ye nkwam a wo mo nipadua no mu me ne wo ye mfa ani ye den emfa hu wo mo no mo bo nipadua no ho ban na akwa say asrafo enti wa immune system no be weak no una weather we ama ne hom so say no wo ho no afo de say utifa edwa sa asa wati ensusu asa nipadua no unya hweye na ma ade cha no pass wa ye bohu wa bre asa mira oye obi eden aba omu eno na che se nkwama na ebo nipadua no ho ba na eden ano adwodwo enti se wo hyemu kina na wo pe se wo hyemu kina so de a ye dro ba kope eno na ye Givers Herbal mixture Givers antontom da ho eno na Ghana fama na hoteli se Givers a entontom eda ho na obeka se Givers Herbal mixture ne de ebe de na ba boost immune system enam ehahama ne dumina ye de aye ntine ne di kan sa onim nimtri ya ye kan nimtri ye bi ebiye wo mu ye wo lemon so ye den ewo mu ene ye di nua hini ahodo aka ye den ye di afra ene ye di aye aduro no enteno na ekoboa ema me no we ka se no sa amna oye na ye ta ba wo so nipadua na onya hwe kura ye wo be sore na se wa ye boho no na ese nkwamo no o ma no adwodwo enti ese otumi hyemu kena ana se wo boost no na ye den tumi gina brane enti no enamiti ade be chi me nan oto so me nan kukumu aye me se dududu dabi se onan kukumu no be ye odududu nani nyina no untumi ntu nan asa odo na nsi wo se gakre ya na se obre a me pa cho na etie ni ene cho se sania entini no moja na se diefu sani komu no entumi nkosa na ansa na entini no nso no moja endiefu sani nkoni pedua na kwa ba bi no
na se emu enesisi na ye woniam ahodo a etama nipadua no ntini no emu tesisi ni titru ani mojanam dodo a ye tai ewe yen ka se nye na mu ne ne moro so ani dudu mu no nti obi uyobi a wata abọ na mapesie itimi ko aponchi mu anu wa wasitimi ho ne se wa wi anu aye na se wo dia na ya you know what itimi gba pesie everything no enye na se ne dodo no we maboro so a enu ne koma wuntini no emusisi enti na wa beka so asa ananse acheme na me nsa agene eye mogane na emfa ntini mu ede emma ho okay enti asa sa ni pedua akwa na ho no asa emfa nhye obeka so ewu but na so na make nka ade bi se ekọ wonsam a yeah ana mogane ntimi nkọ wonsa na wo ni pedua akwa ba bia na se ntini na sisi na de wo se kọ wa adwene mu so ankọ na di stroke ba no enti se ni pedua na wo no obeka se human anatomy no ebrani edon nyina no ese be bia ya adwuma wo se bibia ko bebia wo se ko at every point in time bia wow enti no na se enko a me pa cho se na betumi aboa onim se lemo ewo munti no ko na ne sa moja apa apo no etisi mu no okay na nyimtri adaro ma na ewo mu no so nti no ko hohoro ni nyina ma na de aba besia akọ na afede intini no emu ada ho e de amawo na se nyese di tu malaria nkwa na emu be se boost immune system no etumi ye de esan de amawo enti no na ye givers herbal mixture na onum se ne awada na ya nsu nti no se entontun so san ka o ka ho a ene ka fra ene na se obeka sa condemn to grebu enti no se ne emma sa yarewa hodo nyina no entumi mfa ni pedua no mbo so nti no eno nti na no pay Givers Herbal Center yene ahwefo etiefo Ghana fo mo cheche ne benche nyina di nkomo se efie biem wo ne wo ma we no onu sa anono de no anasa wo fa ne se nsuo anopa ewia enwumre na de ni pedua na de etumi agina brane e de ama na bibia na etumi akonkan enti ne herbal shop bia wenye bi pharmaceutical shop licensed chemical shop na fa bia eton aduro ma mu bia no obenya Givers Herbal mixture ne bi na kwankro ya mi ken ade achia no pe bia won se wudi kan na wo bom pa ye wi na ansa na obekwa so obekwa ko dware ehonum no ebi mu obekwa so wo kotwi ni se ansa na mu ansa na nsu begu ho de ese okochia na no wo se uja wona ya no pa na wo dware mpo na wakwa adwuma na sa wo de ante sa na utumi de hye ho na ansa eboro so a eno na chronic no na say dre in a way say you detoxify wo system no okay kona na doctor bi kan say wonu madura kora na yade ne nkwa a ye detoxification no bibia ebe fa wo ye ma fa duro na wa yi na say fin wo ni padua ni ma wonu madura kora nya adwuma okay and then one na Givers cold capsules eno na say wunya ebe den ebe tumi aboa enti ni titi we ma no say ye fa di so media me come kanchi manja media tumi sha me ho sa e ba cho e men fa nje fans na u ha ni pedua no e ba bedu bebi ne e de o ha de bebra ent sanso na be man so obaka so media say me mpa so agudi akofam koko ni amama ene ma be ma e de mire o ye den e de ebrew entu nya Givers cold capsules no na no mu wi a na me pa cho won say me di kan say mixture no ehuhuru ntini no sana cold capsules so ya de enti we tu yare na ase awie na ma no na obeka say effect a enya no we na ba besa e de ama o p capsules big ha eno na be restore no okay patwati ase enti no bema no oba so no bema so fa ni mienu nyina de e de bom enti no o oba na wanum cold capsules no oba na oba so me de mini atenka matenka wa kire yes wa atenka ba wa kire because okoko ni amama no e na ase wo obi pe bia to number ben wo be free herbal shop e wo man mu benya bi pharmaceutical shop be bia ton adro bia den obetumi anya bi enkire mu bia sen we no mpacho on free Givers our home trophy so 0543 222 470 0543 2224 70 na woni ye nko odifo abusia na se odifo no ofre ye Givers Herbal Center and wodi nu papa abrey omo asa wo Givers eyes and omo Givers ne ma ye didi ye huni
epepa form na nne no ye hwe ya pomuden de enti nu papa e no de bre numbers na gu screen so na ye dan ye ho aba etewe no ye nhada nche wo ho esanse nkomo de aka achire no e do so nti ye nhwe we mrasia